Lahta Sam mung daw mung myit sanli ga ginra, Loi Dau ginwang, Nam Hkai mare, Hui Dau buga hpung de ai 10 ning hpring masat nawku htingnu, dingshawn manau poi galaw na matu, hkyen sharin nga ai lam, Hui Dau buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hui Dau buga hpung de ai 10 ning hpring masat nawku htingnu, dingshawn manau poi hpe, du wa na April 20 ya shani kaw na 22 ya shani du hkra galaw sa wa na rai nna, manau nau na lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Sumtsaw sumtsan du nga ai Hui Dau buga hpung masha ni hpe mung, ya na zawn Hui Dau buga hpung kaw na saw shaga nga ai re. Tsan e de nga nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha, jinghku jingyu ni yawng hkra, wa tu shang lawm na hpe buga hpung kaw nna saw shaga dat ga ai law. Poi lamang hpe April 20 ya shani manam zup, April 21 ya shani Mara Raw Wun Lila Kyu Hpyi Hpawng hte shana daw manau lamang, April 22 ya shani buga hpung shawa zuphpawng hte manau nau lamang ni galaw sa wa na matu, hkyen sharin da ai re lam chye lu ai.